Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan Mang Ramon. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan naklat ako man itinagan Mang Ramon. Agtawanak iti 6 ket 5. Nabayagen abalo. Ita a pandemya, nariknak ti kinarigat ti awan kadwana iti biyag. Gaputa saan kami a mapalubusan a rumwar a senior citizen. Makipagnanaedak iti maysang anak ko. Agbuybuya iti TV ti pagliwliwaak. Kanayon da kami napanawan, tamapanda amin nagtrabaho. Dito'y anamiris ko, anarigat ti agmaymaysa. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Mang Ramon. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Lolo Ramon! Lolo! Agreeing kayo! Ay na, nakaturog kayo adiyo inidap ti TV. Ay, Ward. Ay, nakaturog akmatan. Apa ang nagawid ka? Naksayanan ti oras may iti trabaho. Lolo, kapo iti pandemya. Masapa akon nga agawid. Kastaya. Iso nga adan kadwayo dito'y balay. Ay, kadwaan nak? Lolo. Amukmat ang maburburing kayo akanayon. No tay agbatbati kayo dito'y balay. Kaya't yung kaditag pag na, Lolo? May paarit mo tirumwara senior citizen. Di talaang matasidag. Masapul ang magna kayo, tapno mawatwat ti bagiyo. Sige man nga raw na po. Ay na, una yan na nagsaya at kakanya. Dudwatan sa laang may nga agpagnapag na dito'y apok. Manmanupay laang ti rumrumwar, Lolo. Una yan, dito'y a pandemya. Anya nga rod ngay. Ni, Lolo, andamat kadwa tayo amagmag na dito eh. Kitaan nyo di bakit amagmag na? Kadwa na siguro di apo ko na. Ay, imisamat di bakit kanyak? Aywan, Lolo. Pinayapayan na kayo. Ay, ay na. Kasta, Lolo. Agkatawa kayo. Italaan nakitak nga agisem kayo, Mayat gayam tirumwar, Ay, nalipatak mo ti cellphone ko, balay. Ay, kaya't yung kadi nga agawid tayon? Ano ka umay tapay laang? Agawid tan? Inak nga ron alaan ti cellphone ko, balay, Lolo. Agtugaw kayo pa laang dito, Sige. Lola, papanam. Ijay laeng. Kunak nga dala ang awagak. Panawan nakmutan. Is-isa man nak ngamin dayjay alakay. Ayan na. Dayjay nakatugaw. Am-am. Itulod nakmankit di ijay ayan na. Lola. Sikin saan abali tapinapintas nakmo at sakbay nga maita ditoy. Sige man laangan. Agtugaw ka dita wheelchair mo. Ta itulod ka. Kumusta ka? Ay, nasaya at mitlanta. Dave, mabalin na kon apanawan, apo. Lola. Wen, panawan nakpay laeng. Ayaban kan tulatan no agawid tan. Sige. Dita aklaang asidag. Siyak ni Ramon. Siyakmat ni Felisa. Kanayon ka kadi dito, Italaeng, Felisa. Uray siyak. Pinilit ko laeng jay apo ko nga umay nakipasyar dito ruwar.
Tamatuo ka na kun ijay unag ti balay mi. Ah, Maragsakan nak. Nakakitakan ka, Ramon. Asino di kasarsarita ni Lolo? Nilulak a Felisa dayta. Ay, Lolam? Wen? Mayat-mati pa nagsarsarita da. Kita man. Katawa di akatawa. Wen nga rod. Anya nga dati pag-isistoryaan da. Balo ka di ni Lolom. Nabayagan ni Lolam ngay. Nabayag mo tan. Isu apapapintasak. Takayat na pa iti maki-boyfriend. Ay, kasta ka di? Ay na. Makitam laang ni Lolak. Naka-make-up dayta basta rumwar. Naka-manicure. Naka-pedicure pa dayta. Anya? Adda amin iti estates dagiti anak na. Agtrabaho ako maidya parlor. Ngam kinasarita dak, asyak ti mga iwan kan kuana. Tas rilduan dak. Anya? Aywan, anyanagan mo. Joy, inauna nga apo ko ni Lolo Ramon. Ungayam. Kastoy ti pampanunotak. Anya nga tan, uyaram ta idya. Ha? Mabalin mat. Sige. At tinulong ta, tapno maiyas digtirik nada, iti tunggal maysa. Naragsak tirik nak, ang makisarsarita itakan ka, Ramon. ay, oras yak ba, Felisa. Naragsakak. No saan nakto ang makita dito'y inton bigat? Mabalin naktulat na nga awagan iti Facebook ko. Aniya? Ada ka di Facebook account mo? Ay, kuha, ay, jakam mo dagita. Ramon, sa balin ti panawon ita. Saanen anormal ti biyag mo? No saan mo nga mo dagita? Aniya? Ay, tinak man katawaan. Bayam tag paisuro aktuman iti apawok. Wen, iadnak to, tapno ka na yun tang agchat. Apay, agawid kayaw. Tani malaman. Mala, ayabam matan di apo ko, tayawid na kan. Ay na, numabalbalin ko magkay nagis istoryata pay. Sana bale, agkita tantumanan. I-message naklaan, ha? Uy, nakaisam ni Lolo. Itala ang nakarik na iti kastoy apok. Balo ka no ni Lola Felisa. Kaya't yu ti agaram kan kwa na, Lolo? Ay, uwan na. Kaya't yu tayaramidan kayo iti Facebook yo. Tapno ijay kayong agsarita. Ay, uwan man. O sige, isuro kayo no kasano ti ag-Facebook. Joy, Daddy? napanan nyo kinitatang. Sana mabalin nga ipasyar mo ni tatang. Tada pandemya. Di mo ka di amo dayta? Di ta kami lang matasidag, Daddy. Saan kami ngay madayo? Iso asaan arumbang nga ungtam ti anak mo? Delikado arumwar dagiti senyor. Kasanuno tiliwan da kayo? Agmulta kayo? Anya di nangyag ko nga yaramidam iti Facebook ni tatang? Dakas ka di, Daddy. Tapnoan niya. Tapno, adda Facebook na. Makiuso ka maten tatang, makiinarem akas kadagiti agtutubo. Ay nalaklakayan kan, amangan no kwartaan da kalaeng dagita kachat mo. Dave, apo, pukisan nakman. Nasken anapintasak to, inton agsango kami manen kini Ramon. Ay na! Hey! Correct, Lola. Kulayak pa'y day tabuok mo. Kaya't mo ka di at the highlights na? Wan man, apo. Lola,
Kaslatayt mo mat ni Mang Ramon? Saan ka di nga imbaga da angkel kan antim, anas kan amaki asawa akmanan? Wan, Lola. Kaya't da nga adakad kadwam ditoy. Ni Ramon ti kayat ko. Ay na, Lola. Bagay kayo. Siguro, guwapo ni Mang Ramon, idi kabanbanwagan na. Soldado ka no idi. Ay, amuna ka di, a retired principal kamot idi. Bagay kayo at talaga. Lolo Ramon, Ay, sumrek ka din niya trabaho, mapawok. wen lolo, Ay, agmay-may sa akmanan. di kay madanagan tamasapak nga agawid no madamdama. Awan ni daddy. Iso amabalin kayo ay aramidan iti Facebook yu. Sige, orayan ka sumangpad. Hello, Felisa. Hello. Wen, Ramon. Ay. Siya kunday ti kasarsari. Ay na, naragsakak manan. Nakita ka. Nasaya at mata nakaaramid ka iti Facebook mo. Ay na, sana kaya't di anak ko. Ngamin niya ramidan nak ti apo ko. Taapay adina kaya. Mamubutan. Ado ti pagputbut nga na. Kas kumaitian niya. Ay baga kong tipod no, Felisa. Di na kaya't ang makirelasyonak. Taapay. Lukod naklakanaw. Talakayak kanaw. Ay na, amom, dagiti anak ko. Kaya't da ang makirelasyonak. Ay, imbagpaikan ka, Felisa. Ramon, ang kita tamanan ije sigod anak kita anta. Awisong di apo ko, ha? Sige. Ibagak iti apo ko. Nasapa ka man na nagawid, Joy. Wen daddy, naksayan ngamin ti oras ti trabaho mi itan. Ngam aping adda kayo diti balay. Kasapulan ka nung ag-quarantinak. Anya? Nag-positive iti COVID je kadwami ije opisina. Iso adito yak pala ang balay. Kasta ka di? Adan kadwa ni tatang. Sige, tayo nakasarita ni lolo. Sana mabalin nga iruar mo, ha? Delikado. Ay agsukat ka na po. Tagkita kami kini Felisa ijaruar. Lolo, adda ni daddy. Saan ang nagtrabaho? Ag-quarantine ka no diti balay. Anya? Pampanunutok nga Ay. ro, doon niya ti aramidan tayo. Ay, sapay agur-uray ni Felisa ijaruar. Di kay madanagan, lolo. Mang panunutak, noan niya ti aramidan tayo. Kunak no saan kayo na makaumay? Inlibasan mi ni daddy. Nagna kami iji likod ti balay. Ha? Kasta ka di? Kat, kumusta ni lolam? Mamimiss na ni Lolo Ramon. Kasta ka di? Oh, kita naka-holding hands damutan. Agbagay da talaga niya. Una talaga abagay da. Ngam kasanungay nga agbaligi tang iyaram ta ida. Kat agungot gayam ni dadim ang makirelasyon ni Lolom. Wan nga ron. Dayta ti dakkel aparikot. Oh, apay ang naglami isto'y dakulak mo, Ramon. Ay, nagner-nervyos sak Felisa. Taapay. Naibagak mutan ka. Asaan akaya tagita anak ko makirelasyonak manan. Amom, Ramon. Adala tawagas ti Diyos. Agkararad talaan. Ay, wan Felisa. Puno dayta. Anya di madamdamag ko nga the girlfriend ni Tatang. Anya? Nakadamagam. Ijay Facebook. Anya? Lukwan dalaang ni Tatang. Isumad de tati kunak. Di mo baybayan ni Tatang Ang mga numaisagma. Talaga matadyak baybayan. Agnanaod dito ibalay mo. Iso akargom ni Tatang. Jakmat baybayan kat. So na lang, tanod na kiti trabaho. Jak mabantayan.
No kasta mabaybayam ni tatang, nasaysaya at nga ijay laangan balay mi ti pagyanan na. Bayam, takasaritak ni tatang. Asino nga min ayatin ang isurukan kwa na nga ag-Facebook? Niman, Joy. Ay na, ado ti kalukwan ang mapaspasamak dita Facebook. Ang mga numaisagmaklaang dita ni tatang. Agsarita taman, Joy. Apay ka di, Daddy. Agpudno ka kanyak. Anya ti pudnok. Sika ti mangyar aram kini tatang iti dayja bakat. Daddy? Di mo pa mo nga sakit ni lolom. Apay, kayat mo may sagmak. Saan kumat nga isagsagmak ni Lolo? Tanya ko man ito yung araramidem, ha? Daddy. Saan mo nga ungtan ni Joy? Tatang, Siyak ti akin kapanunutan iti amin. Planok dagitoy. aniya. Gapu ka di talakaya kon. Kadawanan ti karbeng nga kaagayat. Hangam tatang. Agin-inayat kami ka ni Felisa. Diyak kayat nga ilimad ti relasyon may. Kayat ko amaam-amuyaw. Ken kastamat amaam-amu tayo ti pamilya na. Tatang, Amuyo met anarig at ti biyag ti agmaymaysa. Ibati sang putandak dito'y balay. sige. Agsukat kayo nga rod. Tayo tulod kayo di balay day ta apilisa. Sumurutak mat, Daddy. Ay, agyaman anak ko. Agyaman iti panakaawat mo. Dagiti matlang anak ko tinangted itinananay asuporta kada kami kini Felisa, Mr. Lonely. Nagsasarita da, ket ita, naragsak kamin kini Felisa. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Mang Ramon. Mang Ramon, pudno asaan alapad ti edad itinagan ni Ayat. Tatinapudno nga Ayat, awan pilpilyen na. Kat sapay lakuma, tagnanayon ti ragsakyo amin asa nga pamilya. Kang runaan kada kayo, ken ni Nana Felisa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan Mang Ramon. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.